Oke, selamat sore dari, sulit tandi mile. Sulit kali. Oh. Teks apa nih? Sudah. Ibu. Nona manis. Dari kampungan Malakiri. Oh, ngantar ni Rida dulu, keluarga yang datang ngantar ni Rida. Tongkonan Parinona, Malakiri, Toraja Utara. Minum kopi.